Batangira ntekaniza ekyererezi mwebale muno abakutuhondera akasumi kano kenyini ha Kitara TV nka buli kiro. Julius Kyomuhendo omusajja omuliisa omwiha bamulimba na Bad Dog omuki omukwonga oweisuma baite ekisiga kutukiraniza tuba babusinsi ekyo nka ekyeisuma ekyo yataha wenka nyo tintawa wakankombeho. Mucho niwe yagambaga abasajja ngu baba beisuma abakwonga. Amabara neiraka banyita MC Bad Dog. Empako yange ate enyimba mwana munyoro banzara businsa. Luganda rwange mba mukwonga. Twina Beyonce the Queen. The Queen. Akazina ekizina kiri baketa ewaya. Baitu bakuandikira ebizina ebyo Beyonce. Kadiba Sinex. Wamaiwe. Wakuandikira ebizina? Kadiba Sinex. Wamaiwe. Mali. Bai Sinex ogaisana yakozire omba amasanyarazi. Tinkumanya. Atakole mu masanyarazi. Sinex oba ebizina. Nyo Sinex yanga ngu akakura kasajja k'orugezigezi muno. Na isomero kabaga kasajja k'orugezigezi. Yamaze kuandikira ekiyewaye yakuandikira enkora y'enkoko. Akabandiza habususani. Obususani buru kaba ekaba eri singo. Hati nyarora nekyaburwamu, hati nyagikora nyagikyoramu nakayasiba. Hati yakyozaho batama. Hati yakyozaho ewayo. Bantu banzo beyanjulire Beyonce the Queen. Amabara gange banyita Beyonce the Queen. Agomuka banyita Nyangoma Doreen. Otamurongo. Hey. Banyita Nyangoma Doreen. Ntaha Muhinda kati ndinzaro ya Kagadi. Era bantu ba Kagadi mu banengeso. Baha ni baba nazo bata Beyonce azini. Manager tutugire engeso. Zaha. Oirora abaniwe enkozi. Abazini bona bakusinga bakagadi tona tubanengeso. Nkabara. Kanyowenye amanyire. Ni ubakikirira. Pakasa kuba ninyo. Webali kurabaho hana kiyererezi. Mbabazi za Mukama. Bikurubata bita. Bikurubata kurungi. Kasa music okaba nengeso kumanya n'abantu kiri fine. Ayo izire no inamulinga izire yehumbe. Wena akufora inengeso nyingi. Oba bukuba nubo twaruka koma papa. Kwaha nizembera zange. Badogo mukabakikirira mukoma papa tugireye kiro. Kana nyonka bali nohondo. Kanta kuboinuka bankaliro kandi. Gabakulu ona aba mu mageto, ona aba mu mageto na mu bakoto tabamu. Aba mu mageto kuli hansi so turugireyo mukoma papa. Amabugo ganya bagampaire nkagaikiyayo kurungi. Baitu obwire bukaba bugenzere esente ezimwampaire tinyasobora kuzikiyayo kuli hanyini henyini bagamba tusobole garuka nazo. So nyaziga bangamba nije ndolere enfuzi ati bora oli nfuzi osakuterera esimu nyonde infuzi ereza zimpe bwire buno. So papa omuyaka bakumweta yehaire ibara maebuli papa bwakoma ibara lino likuruga eryo oboina ono bakumweta Rio Reo oba Reo niyo Rio the 14th. Arugire mu America niwe papa bandize kimukuruga mu America. Ijweraho nankapa ijweraho Donald Trump akabana akatuke atabe Trump actually abantu bakakolekisani Trump ikalire hantebe yo bwa papa. Ati ijo bakomege papa mu America agamba bakusana baba bali ndi baranga nti papa ajja kuruga mu America. Dero boja ati America niyo super power. Nibo baina papa. Teki afugikiraho kimo. Era turagisobora. Iyo soma dini ki Beyonce. Nandi mukatoliki hawo kuba dini ikiriza muntu akuba nasobora namiraho. Nikyo wagigende iremo. Odagende mabukamba ngu kale yo ikiriza omuntu akumiraho. Akumiraho niko gamba naye umiraho katiti. Nikyo kyakutwaire iyo. Nikyo kyonka. Otagenda bwe dini. Akagenda habw'eddiini habwokuba ekumikiriza kumiramu. Ekumikiriza kumiraho. Teri nka ezindi eddiini ezigamba kamaze nyesereke hari nibwo omireho. Eddiini y'Abakatulika osanga oikalire na hari ojwera akasapuri kawe n'omiraho. N'omiramu. Ruhanga obu ikara omujwaire mu kifuba. Ruhanga abahana banakurora ngu okumira. Baitu yo ddiini nungi. Teina kizibu. Kandi ekiriza n'okulya kala akasoro kali. Kandi nebindi onanka oterwamu kataito kasoba noyenanka. Kandi ekyabakazi ekiriza abakazi omu. Tinkumanyaho. Manyire by'abasajja ofuna omu wenka. Eddiini y'Abakatulika ekiriza kuswera abakazi baingi boba kasano barole. Yabo basiramu. Aba basiramu. Abakatulika obogu. Baiti okaguru kote mu bya Kisaka wabaire uko kagati. Abakwankazaarwa nyasanga isenkuru nyowe. Ruwango Muhinda akaba Mukatuliki. Nyine nkuru nyazaara mama akaba Mukatuliki, na ise nyazaarwa nyasanga ari Mukatuliki na mama wange. Kwenda kuramukiya hariho ebintu ebibaireho mu wiki enu ebyamaani ebikwata abantu ba buli kiro. Ebyamaani muno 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 muno. Nka Arsenal kuruga mu kikopo kya Champions League. Kwenda kuramukiya aba Arsenal. Kuramukiya kikyo Muhamba. Beta kikyo Muhamba kuturaga radio man. Azoreke nyewe kosa ejo puleshe nkwasirege bataira ba Arsenal. Oli wa Arsenal? Nonta mukazi wa Arsenal. Kyore nkabande ino kugamba akiri nkwijagire mpaka saa 8 yote kyasoboka. Ati kankaguze. Okaterwamu warugaho. Beyonce. Ekikwagize etimu y'abantu abo manyire mwaka mwaka tebaine kibagenda nakyo ki. Obona ekikusekesa ndi muhagizi wa Arsenal. Kyongo nkagwize gorokipa wa Arsenal bagundi wa Arsenal timu muhagizi. Ohagira etimu tohagira basambi manya bakibona tobamanye. Bangambire nanka bangambire akikyo Muhamba baire mu ICU nibamumiga ebihoya by'omutima. Abaire mu ICU. Ijozi Champions League bakaniwa kyabatera bati nagenda omutima gutahaga gona mu ambulance. Ninyo yaterire itaza. Honorable itaza leta ambulance. Tinkinira ndikikafuwe. Bojo nkugambira. Nikikafuwe tinkinira. Entimbe yenzira Omuhamba twamutwara mu ICU. Tutaga nti mubudabuda nti ali kuruga batera Arsenal. Bike alera abaira program. Atati nubata nikire garuka tubaire tumubudabuda. We akufuna maka pressure nko omuntu. Bata kwitubwire kugamba kwagende kandi singa tutamwanguhira. Akubana simu. Abaira genzere. Baitu ati saa zino iro saa zino tukumuteraterago obusimu nti mubudabuda bokuba ine enamba ye muterere esimu omutekero n'akasente asinga omutima hari omutima gwesumura kurungi omutekeera batamutondera sente abakoko omusajja wa maani sente ine na boboli wa maani jasi kumutera akasimu n'omuramukiaho batukiyamanyira ali fine no boboli wa maani kiyamanyira ali fine akajuisi omurwaire wena bagawe na kutwara akajuisi asobole kuba hataki manisakire bwangu mu kumutekerezaaho. Baitu niko bikaba mwenu waita akiki utafuayo katulinde season ekuija. Mulinde ko kyara na waruguta akagura fulaga ya Arsenal yaikaragiteiro mmotoka. Alinzire ngo celebrating a town atijo musange amandugana nyoko gwa Bujumbura ngeze kusanga Nemera nyamuramukiaho nyamugamba fulaga yakinanduwe fulaga ne bayege yo celebrating abaitu mfokeire kizibu mmotoka. Kwa Muhamba kiki tuli hamwe nyowe mu busasi buona baitu tujja kuba kurungi. Julius kya leero ha program enu nkwenda tubaza nsonga za abakazi biro binu. Abakazi bagenda muno mbafumu. Bagenda muno mbafumu kandi no na mbafumu makanisa. No makanisa. Baita tutakagenzero okoleka mbanze ngambira abantu. Bokuba noinda kurubata gikozesa link bus genda Fort Portal, genda Kasese, okuruga Hoima genda Kampala, okuruga Masindo genda Kampala, kozesa link bus. Link bus tulina basi yetuteiro ekuruga Hoima esaha ibiri ze Rwebagyo. Na Hoima na Kampala ekuruga esaha ibiri za Rwebagyo neija Hoima. So bokuba oza kubagenda kusubura ebintu bikakukwatirayo. Obwire bukakukwata. Obwire bukakukwatirayo ebasi yetu ya saha ibiri egiye. Kandi baba baingi muno muno abasanga saha ibiri obwire bukwasira atakyasobola kuja nahamalira. So ebasi egyo benki twagamba no kateke ebasi egyo ya saha ibiri ekuruga arejja kuba ekubaga neruga Hoima negenda Kampala arone kuruga Kampala nejja Hoima saha ibiri za rwibage. So bad dog abakazi baetanire muno omu bintu bya obufumu kugenda mbafumu betanire muno ebintu byokwikara mu chachi Beyonce nkaye omukazi abakini kibaho abakini mugenda muno mbafumu abakini mugenda muno mbafumu abasajja abamu tugenze kutolereza nibaikara n'abakazi omuka baita abakazi bakwikara nabo omuka obundi bali na hairogo lyo mukazi eri yamusetingire ngo omukazi nayerabya kubi muno baita bogamba omusajja bakamutuninga akulibatira remote taina ngera kusobola kweha mukazi ogwo okuba walemeseze kujja kuro omukazi yakusetinga kuba oli musajja okuba walemeseze muno kandi amaka gange ntakwenda kugaruga mu kikumasa nyina kutwalira remote mukudusetingaga kutwala remote abo kuba nyowe nkaje njizire ekitabo mukaba kakyokya tenyina hari nkujya kandi nkasimbura nyizire kuswerwa mwawe ariko kumasa munkororo remeseze nyina kukusetinga nkakutumaga nengagenda hano yangu badogo bakanyumiza ijwere aho ha boje bakanyumiza stoleri okurora zine batu nabanyiro bakora empombo empombo bazikora empombo ebintu ebakuteka mu mpombe z'abakozi bakubalisa badi dogo ayayayaya nyowe nyajja kuswera omwanyu mutalimpa empombo na nyowe mutalimpa bya omanyi bakora mukazi baba omukazi ekiyakora abanza nayemwa nayemwa hansi n'omunkuwawa natekamu ati ekibakora senga n'omukazi bona nibemwa hansi namunkuwawa ati senga wokanda yemwa nayendaki ati byo ati nkugambira obwo ate bamara kwemwa nibokyo obunanka obwo obusoko obusoke nibabwokya ate babwokya nibatunga obwo obusaano obwo omukazi nagenda napama bi apama katone batunga ya katole nyukugambira amazima abakazi bibakora nibatunga ya katole akatole nibakomya nako nibakasasaniza nibateraniza muri buno bulo bunanka obusano obusano na bagula akatasa kahiyaka obe bafu mpya sono bakabimukora bagula akatasa kahiyaka akabikengata bazo hule bakozesa katasa kahiyaka obe bafu mpiyaka nagenda nainama nayogya hansoko mu maizi ago natwara nasenga nikyo nakora nikyo kimu amaizi ago genyini nigo bateka munanka nibacumbisa nibatabura muno obusano buli baina n'emiti miti egyo manya leka nkuinaze leka nkudomahaze manya leka nkukole baina mulinga baina mulingo baina mulinga emiti bagyete akuba simbwira simbwire ata simbwire ki kike ekyo ekyakora na najja nagyetorore mirundi mana nagigi nibaramirise bigambo obo kyali badogo izire izire kubunga oruhombo oruhombo rwa bad dogo omuko ebyokulya ebiriyo ati nyochali nyo mutampaga empombo amazima ge abasajja bakulya empombo hakweranga manya akubunga mukulya ebintu bingi muno abakini mutoroga kujikwinganira orwanga wange lero bikusinga aho tinkusaba kugamba abakini babaroga manyire ngu lero buhika obwire bw'emipiira hari abasajja bagira omuze bobo bo chance bebe muhaire akagamba ate no timu y'omupiira abakazi abamu batandika kwerarikirira abandi nibaterwa ebikuratima amuragana agamba kangende kurora omupiira gwa seno gira kurora gwa seno akurora gwa kisagati kyenyini agenzire mu kyanambole akwikayo namuteresi munamugamba aro amoti mpikira ha mupiira kaso kamanyire mpikire mupiira no mpira ohulire ngu agenzire kurura agenzire kusamba nkumara kusimba bwira bwakuba nachaika mupira ati mukibanda natera omukazi esimu amoti nyizire nyizire mpikira hakibanda ndi mukurura omupiira mukazi nacho esimu nagamba moti wange ari mukibanda ky'omupiira Natura. We nagenda kurumba ekisaha. Ekiguru omukazi amanyire agire kurura omupiira nagenda kuri kusana kusamba guli. We takimanyira agenzire kusamba tagenze kurora. Batu nanyoha mutima nkuba ninkimanya okundupo gire kusamba gwaki. Hati nuko mukutuhira ebino bino kankudomuhaze kankugwagaze kankuinaze kankuinami. Nanyowe chance bwe kuba empire nanyoka akantu nkakarura mawe. Usatende waya yaye. Busoma nawe waya yawe okufueraho. Bojo nanyowe kintu nkirozi gamba ngu ewaye be yange completely. Nanyowe nkikora. Julius ewaye netamu. Atokuba no yendo gisale yo ntandike kurubata nayo wenka. Ebe yange nyenka. Nanyike kintu nkirozere. Julius ngenzere kutolereza abakazi bona bakuchumba mu maka 10 okusanga mu 30 abatakozesa ki 30 bayingi badogo okusanga bana abakazi abakusinga bona bakekanika abakazi obakuba nibagenda mu bafumu okusanga ebintu ebibakusaba biri bya omusajja wange ewaya yayebe ya amaani nekora kurungi wakusaba omusajja wange aikale na gondera nnyo buli kenka kubaza akusaba omusajja wange bwe ndaba ninyowa mwina mbe ninyonyenka omusajja wange aikale nibyo baramiriza bade kikunyumira kusanga omukazi wawe ali mu bwenzo obokahura ngu nankabyamira abyamira kisagati kyawo ninyoya muchwire virginity nkamusanga agine okibaliza hano bato sangira kahura ngo bad dog mukazi wa bad dog okasanga ngo omuntu amubyamiro no mugongo oguchwire kandi nkuchwa gwaki kiri kintu kimunyoka ngambire nsangire mukazi wange aramubyamiro tinkusobora kutera musayi nyonyi na chaliwa ngo omukazi unkusangiro byamire no musayija iwe kiri kintu kimu okuba twawukaine nyonyi na bad dog mnyina munywani wange umanyire bakamukwatamu bamukanika buli wagenda aheru buli wagenda aheru asa kujja yesungire mzee yala ati buli lwaba najja kujinanka kunanga mzee amaraga bato chali boja abakazi nete boja buli lwakagenda aheru tubakanike mpora omusa origai bakamukanika nanyo bakankanikao nyayerwana nyagamba wewe modero na ari Julius nanyo ndakufira kalimi atogwa isana ati oli gaya kubonabona rubonabona bundi aje muhamagezi ati no mwetu nyino omuntu wemanyire omusajja niwagenda kugura ebitakuli byokuhata mukaza ina abana baraho omusajja niwagenda kugura ebitakuli baba avugira akaboda nkaho bamutere esimu ijo agenda otuletera amaizi haizibu omusajja na ikipiki nagiteka ebidomora ebi nabiteka aho nimbo nagenda kuvuga Julius haliyo nagaye tuika in fact ikara hali business zange zimu zita atawo manager waitwe baitu nkugambira gayo niwe ayogeza omukazi engoje nosanga ali musa 5 6 7 8 akoge bebafu bijure ngoye ngugo nakwata obuomunda nabwojja nayogya obulega nosanga omukazi mwabule isoke nogamba baitu ezo zibangonzi ngozi kikakira abakini mutukole ebintu nkibi hata omusajja wange bakuba nanyabule isoke niwe yampaire sente zogenda kulisiba habakatali nyabule nayogya nengoye nayogya ngoyi oruha nayogya obulega nayogya akanika komu bati wo barorota ngo bakojja obulego bolinka mbantu nulire tukagezaho ituwe na gayi kumubaliza twamugamba baitu na in fact na hagati na mutoro no mushiki mutoro omusajja wo barogere tafuna magezi gogamba kugambira mugezi ngo bakandoka ngo ba musajja ngo mukaza kunyogesa enika taba na magezi ago ete tubantu birora nogamba kyali gayo noleba ngere ya omusajja nga kuba nanyenda nyo omusajja nga bakuba nonyeza gunda kantu kanga inakoja bonsoka kasweka ebintu bye aina kukoja kandi atosanga abandi hagati yao haina mulingo hakuwasiremu haina concentrating aho concentrating aho kunye baiti mukutukanika kubi habakini mutukwata mwa dankeji dileve gyonke ruhanga wa ondo mukazi sakuba rwaire ntunuka takusobora kweyogeza kandi bakubatarwaire tinsa kupangisa abakoje ngoyi tibaba chonka wadde dobita saine kojenika anti tasako janika baitu hati pangisa omuntu ayogiye ngo itumanye nguwo omukazi abaire garwaire ntono baitu arabarwara ntunuka buli kiro niwayogya niwasomba amaizi Buli musajja buli bwakaswera omukazi oba n'ensonga habwaki muri hamu kandi mwikaire hamu. Musa ari abasajja bagira engonzi z'okojenika nahuraga nakaho. Niko kanikoko kwenyini kitugamba badogo baliyo nyonya nyagayo nyagambye bakubajora kali kaira gamba mukazi wange leta nkoji. Buli baba nakojaga ne waya neimuka. Barumu barumu buli bakubaga nakunya nahuraka hone waya neimukaga ata nemparasa kuzireka mobafa mu mukabanza mukagenda mukatereza ensonga bakahohoka. Nyo Beyonce point yakubazaho ni nyonyi na munywani wange akangamba Julius Okundora. Nyo mukosaje mukazi akanikako bwakayemu mba ninyenda mbanze nkateka nyindo nti kafiringe ewaya no ewaya netandikira nyakugamba akahoko kaina kukarabya abasajja twalizaga kuri adini firinga kawoki kagira iwe bado ina abakazi iwe ina abakazi baingi ina abakazi baingi kandi abakazi bakuyayandira kandi bakwegurambe wa no banyinomu abasajja balemaire abasajja bakalemana tokaroga nkabo boli hakitabu nkaho nojura nogenda kokunaba omusajja ara oba nokyajura muribo jura makarega nojura me browse nojura me sikati nojura me nikabo bono kyasirimura ate mpali agamba moti kanje ngikujuremo ate aja kugihiki hane nikaja gihiki hano ewaye yekoze reti nyebyo kunaba nkubanza nimbire baiti nyowe nyowe ati buli muntu aine mulingo gwe ati nka nyowe nyowe muze gwange gukandemera mu mbanza nimbasibe emiguha abakazi mbasiba miguha kitabu aho nimbasiba nyende bya violence ebyo nimuteka muno mundigo ni kwayetegereza ngwa nzanokuyayo musipi iwe Julius ni kwayetegereza ngwirega mukambo besoba wantali banize omwina mu butungo akugamba niyo nzana kuniga boli nyina na munywani wange kyali wange yabinyegeseza abyenda muno besoba wagarize iyo osakutekereza omuteka mu mutugo yenda nindora amaiso nigananka gati nigamyora arona omusajja agira omuze baba ni muri mu nsonga ezo nakubamburaga nini narukokyaga oruhi amabina nakuteraga nefeseyo nakuteraga nogaba amabina kiri fine baitu kandi omunigo gukujja aje nyenda amaiso ndore nigananka gati nigamyukire ora nakutera nakugwera nogamba boje so ati buli muntu ayigira omulingo gwe badogo yote maego yebyawo baitu bakangana naiwe byawo love yange anyu love yange ngisana abajungu love yange ebita bintu bintu bya mpora mpora ebya bad dog nibyo binu namukwata munkuwawa namunya munkuwawa namukombaga kunu nenyuma aho tinkomba yo abakini nkomba nyonyendo mukazi wenkuba tuli hamu nisane nkatakurura obwire bunindura kimwe amazima nguru osana akajango akajango nikasobereza nikabyamirire nyenda kunywa amata mpora jaga ninkwatawo mpora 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 hati turagenda kwika nsonga egyo nayo obwire bwenyine osumurukire ati oyireho nyowe nyowe ekyo kisakuba byonna nsakuba kurungi awo nyena omusigazi we nayemereire ge kyonka hariho ekintu ekintabura bwakangamba sente sente omukazi bojo tusakuba tuli mulavu kurungi kurungi nga kuja kunyirira tujja nikwesungire kurungi kurungi na love yao nyina ayo ngamba yakompa sente zinga ekyo kintu ki nomojo baraba yemereye abasajja akora bukora ati abayemereye ati mzee yara ati natera jambo Julius abasajja mukatwegesa omuze bukagamba sente zinga muninye mwatwegesiza omuze habwokuba okwemera nongamba ano omuntu we nanyonta mutima antahamu reka tugende tukikole kibe fine baba najja kutaha gamba niwe akugamba oinemeza abotombe ontaye ndahika yokuterera mobile money mali ari abasajja nabo bakora ebintu akwenda ni mumare kuba munsonga byonsokurora nyowe omukazi wena otansabire sente mbaire nkukwaine ninkwenda Making sure ngu nyina kuha esente kandi onyumirwe. Baitu nyowe Beyonce oba nokyangamba ekigambo kyesente ekye nobwenda abo baire noisana malaika. Muzeeyi agwera. Muzeeyi atabera yemereire ati oba nokyagamba orampazinga muzeeyi nagora. Ate oireho nyowe tutubegeire n'amagezi. Ate ijwera haro kikanduma muno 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 nkamusindikira sente ya mobile money. Ate biro bintu zigazaga rivaso. Ate nabo bagezi muno akwano kyazimu anaziforwardingira mugenzi we. Ate ijwera nkenda kuzirivasinga bangamba tikikusoba. Nyahura omutima gwona gusanyaraire nyagamba. Arona abasajja fine kuhaire sente. Kyoka mukaika mu kitabu mukabanza kutalibana. Nkwata hano ni boy wayera imuka. Nkwata hano, nkwata hansi yenanka hakiro ntigatige ni bwera imuka. Atakuimuka kurungi. Oba gakona akabana. Birwaire. Nkwata hansi baje bamugurusinya kujya bakaniki. Ntigatige ni bunda imuka nkwata hano nkomba monkuha. Ate kirugamu bwarura ngo ebintu biremeire kimu. Na nankiseki ekyara kandi orakinta munyonda kwikirizo kintemu. Ekinkora nkugamba bayingenzira hati kutina kuswara nakwata ebitera byetane utamubaza nabidomaho nakamanyamba nkwesengereze nekire kindi ogaruke. Hati nkugenda nindora yako ojoka ngekataine ne 10 kuba ijuko orugiraho wena ekiriro kike kitembe. Nyina kutera kojoka kagambo ringa ebyo bitera byompa nibyo ningena nimpa saga roji nimfuna mojo wange nanchamura kurungi nimuhone ekesatu ningagenda. Baita abasajja nkabo baliyo batakuimuka. Omutima ni gwenda baita ata musajja atakuimuka. Nibo bakyasinga obwingi. Babakanike bibazeeri. Abasajja nibo bakyasinga obwingi. Nyakoja kanika. Haro omugurusi nyakojo. Orunika ho neimuka eti batuboka jiro muhikire mu kitabu. Abanakyateka hati. Kasa akatahire munda ati nagwera. Nina munywani wange oli aranyahulire nibangamba nti no nondamalira no mbibero. Atakaikire iwa. Abo nsonga ijuka abaina amani macheke hati no muliro guli gwona takikirizibwa kutaha mundu. Cyari. Tukyala ntekanize ekiyererezi. Tukuhabuza abo waki abakazi. Nibagenda munumbi okwira ati nukakugambira. Tokurura totokurura bagenda muno mu church. Nsonga owule ensonga ese zibandi basatu zibalizeho. Omusajja ono baragenda gahandi atakora arole nyonyenka omuyita amaiso okurura esara zibasaba abakazi. Omusajja ono baragenda gahandi atayimukaga akantu ke kabe kange nyenka ayimuka maruhanga ayimuka maruhanga amaiso ge amaiso ge amaiso ge amaiso ge gaigare garore nyowe nyenka ayimuka ayimuka enize esara baikaramu esara z'abakazi eziba mu cyacu okusinga wasoboraga kutekamu obunanka obukwikara ni obutangazo kabuhura nibuulirize ebigambo ebikukusabira mu cyacu omwe biba bingi. Kyokka nyo gali mazima nyo omusajja wange gali mazima. Na wadoli sister wange. Okenda kumweripa okwenda kenge waye yange isaneta. Nkuitaga. Baitu ko waye zino kono jirwanira muno Beyonce. Nkuitaga nyo. Baitu abatoro inyo mumanyire kigambo waye kimanyisaki. Kana kizina atakizina. Waye kintu kikwatagaine ne waye yange. Na wadoli sister wange mama yatuzaire bana babiri. Okenda kukebere waye yange okarangu waye yo musajja wa Beyonce isanye. Beyonce ahura. Waraba mumbera kiba mukwasiro. Baita ate obuzibu nanyo hali bugenda. Mwenyumya muno. Nogano nyumiza sister wange bojo musajja wange agire waye. Bwantandika saa mpaka saa mwenda. Ate sister wao nagenda nagawe unanyoka. Julius haroho mwana kubambura okarotaina na wade bugumikiriza bo butanyumizaho munywani wawe. Ate no womunyumize naenda nagaka ngende munywani wa goro moja tahaniwe. Bokamunyumize nawe akwenda kutestinga bokuba takufuna muntu akumucamura atiyo. Osimbwire. Asimbwire. Osimbwire. Beyonce bintu binde byewayo kubyenda muno. Obyenda muno. Mbizina buzinambe. Bali nayo gimatira. Busatende wayi. Mpozi wafere bakwitire hembe. Bakagamba ngo no mukulembezo sanga ateiza amajungu bojo. Gamba. Naba minister. Ati ngutera mwaka isane ndao mukama wange baitu aroha yakakuterezaga amaju yakwesengereza. Oba omusajja yeregere. Oba nakusuubiza kandi abasajja bakagamba ngu wayabo yerege omukazi akanga muhawo ngosanga nabaza ebintu bike byakuha emotoka egyo nyowe badi ewayebere yeregere ya musajja nkagira ngo yeregere. Kandi akukwaine bukuwana kandi otaina feelings zaye. Nyina chali wange kiyako nyina chali wange omukazi akabana akaikara namusaba nkwenda ngulire nkwenda ngulire smartphone nkwenda ngulire smartphone ati bagenzere musajja muga smartphone njaye kwata omukazi yakwate yabairaina yagamba ate niyo nkutwara yamugamba yamwe line musajja yagamba yakwate line yazihamu kandi musajja yeregere ate byatayire mukaka muganye mama nanga esimu yange bagibire gensangire gabasuma kyonka abasuma babaire bembabazi kurungi bangambire nyihe mu line zino maji dera basuma bakikaki ndamanya omukazi ni wagitwaire omusajja musajja muri kubi ayeregere tinikyo bakubaka nikiraga ebyo kanike nibyebyo baitu ate Beyonce kankaguzi ekiruga nk'abakazi kuruga hano nyenke akarasa mukera saa 12 mu church nogenda mu church saa 12 omukano ogaruka saa nka emu oba 12 za rwebagi omusajja ogwo aba akusweire oniro gya mucumbira saa zinga obujunanizibwa bwa butwara saa zinga gali mazima go ne church tusaino gyesembereze muno saba haka kumara ogenda okola ensonga z'omuka abo ensonga na haro pastor omu yagambaga ngu abakazi abaingi abakusinga obwingi balemerwa amaka habwa church niko kikali nagenda akuba nakyachuma nakyahata obutakule oba nakyahata ekitooke pastor nateera esimu pastor nuwaisa abaisa yatafokere musajja wa misa pastor afokera kimu musajja ogira omukazi akyakuwuliriza nyowe nyinaho omuntu tinamubaze bakaba bali mu nsonga z'ekikazi yakemere ya pastor yamuteera esimu yagamba hano oli muka ikalire kandi church yone ekozere eiragwire kumbe pastor kumweta muroji kumbe bali mukita omusajja akalemero yagamba bojoreka mbanze maririzo omukazi yanga yagamba pastor ajja kungoba mu church yagimwihaho kifuba omukazi kujja kuruga ha church akasanga omusajja aresera omwisichondi akamunanura uyagiraho yamugamba garuka mu pastor genda mu pastor kusuhere nyowe omukazi akumalisa akamunanura bojo go musajja mbage no murwa amuhereze nyowe bojo baire mukazi otyo manyangu pastor ngu daddy omamulingo obete ngu daddy daddy akunyeta bamweta daddy mister abakintebera mu dini yange noto kunyeta daddy akusoira akusibisa isoko akurolerera na pastor gokurora nogena mu church nozoka kurungi sente zange tokanyitaga daddy wono mweta genda mu daddy wawe genda mu daddy wawe rugomo akagambe tubana hale nebintu ati nyowe nkagenda nyafuna munywani wange munywani wange yafunaki omukazi oli naenda mune church uyafunire naenda mune church in fact Julius kana akanto maloka salemu nkasindike munywani wange omukazi naikara muno mu church mukazi muganda yamuswera kuno oima kane omuntu ogumanyi yamukugambira tulana program hati omukazi akaba ino omuze gwo kuimuka gasa mwenda gwekiro natera nateka esara natera manya kusabira emizimu manya kuchomera manya bifuaru manya kora omusajja byamira kuhura obusungu atekiya itegereza kama mukazi onanyo akusana mfokere kizibu ati baraga imukaga kora kwenda kusaba nanyo ni ngora kini mukane ni mubara atakabe kuimuka msaa mwendo mati munana kichweka nanyo ni ninja nitandika kora kumutere kyoma ate omusajja yakazi gago mukazi najja kuimuka kutanka kusaba nawe naimuka natanga nikimutahamu ati omukazi akaba nefuura murokole munaka mahira munagira atakole amani gekyoma gasinga gesara nebyokusaba atakyabijuka ate omukazi oyo yakaimuka gasaa mwenda n'omusajja natandika ekyoma manya bino byakyasabiti nkera nyenkyakara subuhi manya 12 awo nawe naimuka natandika ekyoma nyonsa namuteekerawo alamu nkuteekawo alamu akangamba leero numuteekanisize taligarukira Baitu Omanyire abakazi, by the way, abakazi bahika level yo nibarespectinga abapasita baabo n'okusinga omusajja baabwe, Yenyini. which is bad. Omusajja waawe niwe ayina kubanza kumuha ekitiinisa, osobola kumurespect, kumuha ekitiinisa pasita waawe ekikusinga ekyo ekyomusajja waawe. Tosobola kuha ekanisa obwire bwingi kusinga amaka gaawe. You understand? Amaka gaawe kikuru muno muno Arono muno. Omojo ndi wakagadi omukazi waye omukazi waye akamute yamuteraga esimu ha biro bikuru. Amoti mbere nyenda pastor agambire ha Easter buli mukazi w'omukyaki atatwaire enkoko takukyora mu kyaki. Yamugamba ati kanyine sente nti tozigura enkoko z'emitwalo 3 iwe tiwalye nga moti tuno mutwaenda tu nja kuchumba ebihimba nteme njagi kurungi kyonka pastor tumuhe enkoko. Omusajja nawe yamusindikira emitwalo egi emitwalo 3 yagitwara enkoko yagitwara church. Omusajja kwija kasanga ebihimba birimu enjagi nibwakozere nibyamucumbire. Yagenda kuramukya Enkoko agitwaire mwa pastor. Yagenda kuramukyaho pastor nkage yaramazire obwira atariyo. Kujja kuika mwa pastor kasanga pastor wene omukazi n'abaana bagaramira habifu by'enkoko. Ekindi ekijukire hari kitumire kijuire enkoko. Omoja akaija namugamba sibe byawe byono garuke mbarara. Oba pastor akuswere. Kujja mukazi kuika mwa bakasanga ayine enda ya pastor ekuzire yine mu myezi nk'esatu. Bakubatwekaga. Kumba taha akimanyire ngwende taha yayi. Kyonka omukazi bwe yazaire omwana yamalire yo kimu pastor. Bakubatwekaga. Ari nnyo okwetaga. Hati kankugambire Hati, kino. okurora abaana abatukurolera omukoko okusanga abamu bali na ba pastor. Ati nu ati nyonyi na pastor. Mwana inakuisa na bwensonga niwe ikara nokore no no no. Nyonyi na pastor. Niwe okuza. Nyina pastor we ekyakora bakutweka otali mufuba biki abagamba muzihe. Niko abagamba abapasita baingi muno abayisizemu abaana enda baingi muno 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 muno. Kandi kangambire nkamara kurora ngu ebire bikira abantu bona bakira kwikara mu church muno bakora ebintu ebikwesitaza. Pastor okusanga pastor wenyini hati jozi pastor atagana trending aka TikTok aho nagamba bagenda mu kibira abantu busa kujwara ngoye baito takumurora ngu busa kujwara ngoye bagenda kuba nibamarayo ewiki emu nibasaba ngu busa kujwara ngoye oyina kuba hati ogo pastor kika kimara baito ogo murongi. Ogo murongi nyana muri busa ngo mujya kuruga yo nenda ege garuka musingi buli garuka musingi nanyongi genda aye church ngenda yo nyowe bara ati nyawo kinkora nkugamba nkuba nindara ninga sister joy kale hano ninga ikare hano pasa natebeza haleluya haleluya sister egaruka musingi Adam na Eva babaga bali bakura maiso nigagenda namanya moyo ni moyo atembere kakukora bine babakwata ngu emyoyo batembe ati babatwaye babikize kuli nywe na no kugendera oku ni betorora so pasogo yogo egi kanisa eri nkabado eri Kampala ogwo okukwenda gyayo eri Kampala oli pastor wewe lera kandi we takwenda akagamba bona abakazi akwenda baije bali baingi n'abasajja bona bagenda kuba nibasaba batajwaire ngoye kandi akwenda abakazi manya ababaire batakuzaara abasajja tibakuzara mujjo kubina kurugayo nenda n'abasajja balina kurugayo abatwekere aho konkugiyayo mali muntu namba yayo bakubarugiragayo tugende Beyonce kandi Beyonce yokunyumira nosabiro Mwebale muraba kyatuwondera kwenda kubajugizaho ba kwenda kubajugiza ekyo kunywa kyaitu kya mpenkoni. Mpenkoni kyo kunywa kirungi muno kikyazi malombo ngireho okunywa nkazinga okubeno company nintahanako no it is okuyuta sister ngando mangu kutinai oina kukampa nkagenda nkakaroga nkakaona abanywani bange nanja ojja kujja manye buli mwenge gose tubaza kwenda arabo kwa atabale nguna atabale penkoni mama Beyonce marora beyo Ejjo tabale mpenko nibusa obuzibu mpenko nikyo ekyokunywa ekikusingayo. Tugenda hamu. Tikikurumya mutwe manya hangova manya bikandi kigaba n'amaani gekisajja mpenkoni. Oyina kumpa gunda kana mama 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 eri mpenkoni etaha niyo yenyini. N'abakazi bakubazaho gabiro bino ng'oli mukambwe nyoni bakago mojebete aba kusisa ibara. Batu kandi haro buno bwenge bubakujjaga nibaleeta obwo obukambucha bubakuleeta obwo. Omukazi n'okanywa n'obura n'amaani g'okwikara n'ojwara n'enika n'ekutonokyaga obwo bwenge obwo bojuba kehya amaani ago abakazi amaani maingi muno. Abakazi tujja kuhamba abantu babaani. Mukanywa nikatandika kubatikita hansi okwo. N'enika n'ogijwara n'ohura n'ekumaraho obugabe n'ekutikita n'eisa n'ekutono. N'eisa n'ekutonokya butonoki. Mulimu. Wamankuru kwenda kuroza n'akakenge bakwenda kunywa muno. Abakazi nkubasanga nibanywa obuntu obwo. Kandi kajja kutunda muno leero kandi ako. Abokuba ati nikuba bwetaniire muno. Mpenkoni. Bwejja kwendesa abakazi obwo. Bwejja kubasindika mbwenzi. Kyokka mpenkoni nnyo mala orabeyo nkwe mpenkoni wenywereho. Nkuramukya munywani wange Faruku aho. Faruku nagira Manchester United. Wa Man U. Agambire gakwenda kugura abafanizi ba United embuzi. Twine embuzi ibiri twina n'enkoko ibiri. Nkoha. Ita abafanizi ba United iyo tafanizi wa United. Butema niyo tugenda kulira embuzi zaitu. Naitwe katuziria baitu. Yakutwara na Beyonce. Tumutwara nini fact. Rwebagyo sanka 10 tukuba tugenda. Tujja kulya embuzi. So tugenda. Tujja genda. Genda. Baitu kikurundupa. Nakwa. Beyonce odupa. Haro butukora program nga Julius. Ekizibu ndubatana abaana bayingi ndubatana abaana bakabikati baikara na pikipiki bende motoka zine zina. Katwine motoka. Kana abaana ba amani obonka. Balinka ha niko kaikara nondupa nyo ngamba. Nkugamba nti nfunira yakashuwa ogalya. Manager nkutekerezaho manager nkutekerezaho. Ba Julius kankwenda bantu inyi. Busayo wakampa kati. Rundi ibo banzo mpereze mpenko ni bweranche mu kurungi. Mpenko ni ati nyonka brand ambassador katoni zikara zitomanyira omwange bado. Zikara zijwire. Haloka izire boiro takunywa. Haliyo omuntu wena marengende yonyenga. Ninkuha. Abukayi ojja kukwata kuno mbere nyenda nsimbure nako ngende nako kinubi. Busayo muntu nyonyi karanyenga. Nkahereze n'abanywani bange basubure. Nja kuha mpenko ni. Baitu bokuba noketaaga mpenko nakyo kunywa kya mpenko kiri maduka gona gakutunda ebyokunywa ati ngaye wa kinubi mwa Edmond Karoho. Nja muraba kando go Edmond agamba Beyonce tamuzini kwate ebyokunywa hona kaliyo wange Edmond. Mwa nankono manager no wa Pepsa opposite na akaina mpenko ni olihona director nterege simu yangamba ali baitu yanga kwenda kuija meeting nga renewing contract tuzongeremo ebisajusaju mama alinya nyowaro contract zetazanira bali mbinga contract ya mpenko esente mwezi kuba nigukiyaho gutaka wire nokuwaho atera Julius esente zawo bazikutekereho ata agaiga nibo nyenda so mpenkoni n'abakazi baitiranire ku gundi mpenkoni bakanywe bakanywe kiro kino Pinimani ni watu kwatira kamera bai Pinimani aina ibara lya eri Pinimani pini kyonka wewe nyini pini akagisinga obukoto timbanyira wajja yeta pini turamuchekinga turore oiro pini asa unakwenda kuchekinga pini ya kurora pini yeka adogora mweteka ajja kusesemya n'emiyembe yolire Neri bari buzibu kabaya badman bana bakutugira mu filimu abo semeze nkugambiraga Julius Kinyagwiro yo kugambire bali nayo tutawu wangu nayo niko banyumize mali kando hogwa mwali ni mubisana na nankoli bamweta bata Idi mwali mubisana na Idi bakanga nayo tutamu wangu ndeka niendeka sana Idi idata munywani wange kandi mukahura nibakunyumiza ndi bagamba nanka Victoria etaho ku National Water. Baba ojo badi doga katwarubasiroho hamu mali warage ebintu ebyo mali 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 bojo Kandi Anda- kunjurira bo tinkora bintu ebyo. nyowe nkakukebera. Akakukebera. Akakukeberaho. Baitu baitu byonse bakutenda national water. Nyowe timbimanyire ebyo. Baga Victoria yawe teyoma. Timbimanyire. Niko bangambire. Timbimanyire. Obujulizi okusana obwina nyowe timanyire. Nyonyo mpula ebigambo by'abantu. Aba ni badupa cyane. Nyowe ti bintu ebyo kwa. So hata abantu bakusana baterere. Hata abantu banza ubwo mukwate. Hakonyenza. Sakuba nakuha kashuwa. Ka. Ka. Zipe yangire. Yaha. Kuno rubatano buhali bwingi bwingi. Kuno mwezi. Ntindo zirimu waka red na kana ka black. Anda ka black katuyamba muno bwire bwo mwezi. Hey. Katuyamba muno. Bara ba Mansha mu bwire buno kyalebiro 8 mwenda. Abana baingi bakirimu bad dog. Bakirimu. Sazi na So nobo kuterera omwisika akasimu kamugamba baby Johnson ange mukahano businzi. Barwaire. Okora ina akabako takarora mu musa otomeraga pad. Sazi no bakirimu niko kana kasimo. Toina kumusokera musa kumusokera muno kaleta ebizibu. Mbanta bimanyire. Bidu nibye ebiro pinman ndupi. Nibyo bino ebiro. Ata bakyali ate sakusanga abasajja bakusinga sazi no bali hananka bali hanjare kubaruma. Baitu mutindo nubwo Beyonce Beyonce okunyirira okunyirira Beyonce baitu okuruga karanonyirira okaruga nekitinisa kyabatooro okwo kyona wakireta mu town hano. Beyonce dakuni tatamuto atamunyo tali na munyo atamunyakagadi omunyakagadi baita bakagadi aliyo tribe nyingi otamu ki Beyonce mama wange ata munyarwanda dadi wange tamufumbira kati dadi wa ate oli mufumbira oli mufumbira mali oli mufumbira bali abanyoro bali abanyoro tukuyireyo batu kandi Julius ojote ensina abanyoro boje mumpe akasembu kati tobuda akora concert muntemo omudidi gwesende orunyoro nduzina kurungi ninduterekereza baitu kurubaza rutarutaro rwewaya naru. So kali kwa Sinex akozere mulimo gwa amani. Sinex akuhandikira bai Sinex ebizina byaye experience yayo okora amasanyaraze kamulemeramu. Nibyo bigambo byandika mu bizina. Oinakire kizina kiwazinire enkora yenkoko. Bakyeta batama. Batama. Baitoka barangira wewe. Man. Abasajja benkora yenkoko. Manya bakakubihiza. Maye enkoko egenda ejja esa kwiruka nejetoroza nejetoroza ate enkaze maraga butama negakikirize ate mpangi neija egakora ding. Abasajja bobutikiti ka mwangati tibasaraga. Omuntu ajja kwijja ina kujja kutanga sai mpaka rwebagi. Nkugamba enju wahire bunda humura okataito simbuli. Tukamura tuchwe migongo. Mujja kunjosha nyitirane ekyana kya social media kimbambure. Nyiruke no kwiruka. So nkuramukira abanywani bange bakagadi bambi. Batu Julius ojo bungira abana bakagadi. Kamba bungira. Mali. Tinkarogo omwana wakagadi omuzini wakagadi omukozireho akabintu. Baingi ba Sinex bananka ba Shine Star manya ba Brenda ke manya bo bange. So nkuramukira abazini bakagadi. Julius kyo muhendo ndina butano na kandi kandi atotandikire kwijja. Buli kyakatano tujaga kuba hano hamu na iwe. Okengere. So buli kyakatano ati ati tujaga kuba nayo hakiererezi hano. So TZ naiwe uli wakabi muno mu byona byokora. TZ nwara. TZ nwara. Ne wakaga dogo. Musini bantu bali. Musini. Bile bona ajja kuha enkoko. Hey. Bana roba kurangiro, baba roba kurangiro ngo kaswerwo ro musaye mugayo ro muzini bamweta bata. Oh. Ola abazamu buli mirimi wa kaboyo. Ah wa buhimba wa kaboyo bamweta bata. Imanyira ni wo mumanyire. Mubaze ibara. Ni wo mumanyire. Mubaze Omutume Jimuzo. Mukawukana Jimuzo. Zikaba katemba zensi. Zikaba history. Kyonka emirimu akakora. Eka nduno wakabuyo nanka. Wakabuyo na ikara maka nkora maikara nka. Tumukengo muzini wakabuyo. Kora bokubaza nkubetegereza manya bamweta Bamweta bata Doni? Doni. Sweet Doni. Atogo Sweet Doni no mutume Jimuzo. Bagamba ari nkangeri bari bantu bange nkaiwe jiri. Abakanyimiza sitole babisa nago kabarwanisa no barwanisa bagira kweyata. Kanyimiza abasajja bakulwanira. Baina tagati zabo bali nibazana media. Bitame byebi. Bakagamba baka. Akiri we idi we yendaga kugeza. Rapaka yasikota muramukizo. Rapaka yasi. Rapaka yasipu bojo ibiro binayeta kibwetere. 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 Ati butwali hano mwa bosho ya gundi mu birthday ya King Eddie. Akagamba tugumeke ntugweta kibwetere murambo. Bae kaya sipa ya mabara kwikara nayo. Atere balance eri hansi kule. Yagamba bano nyihira story ya Jimuzo na Sweet Don. Jimuzo bakangamba bona bakalya. Obalire basange kintu nikyo. Kandi hati balire. Hati bayenda kusigara bona ni bakora. Kandi no bachanga. Kirungi nabo bajja birora ojja kura ne bakukomentinga bo ne babikukaguza. So fine baba kenda kurwana bwa Beyonce da Queen nyoti nkumanya. Otabihule. But muri nanyo mbimanyire. Kandi buli muntu yateraga esimu naropa. Jimuzo yateraga esimu nagamba bojo Beyonce gundi Sweet Don andikubi na Sweet Don natera esimu bojo Beyonce gundi andikubi nyabaho bugabe nyagamba hati arasinga mani ni wantu wali. Baitu bakakunabya. Oboke rubatira nkayo bitukubazo bine byabasukuroga abasajja. Bato kimanye Julius abasajja batulya timubamanya. Omuhendo obuki. Abatulya byenyine abakwata bisagati byetu timubamanya. Kyonka be mumanya batabanywani bayitu. Ni baba batito. Baba banywani bayitu. Abamazima tubatabamanya. Abamazima benyine bakwata hakintu byenyine timubakenga. Kandi turubata nabo kyonka. Tumanya bana aborugambo. Aborugambo mumamanyire ki munibo musinga na kumanya. Idi naba kagamba akalya. Ida atali batu. Hanyuma bye byoiro omuyaga gunankire. Bakagamba akamara yaija yali. Edi kwa ataina buzibu. Ronyo kasigara ni ntina muka akantu manyire bintu byense nayo manye embera zange kasigara ni ntina mu. Yeko bwire yangamba Beyonce reka kuntina tinyina kizibu nayo. Badogo baturukize Bunyoro HIV. Ara account era TikTok bakopere yambarara. Yambara niye bandize kuturuka. At ya trending amuna list aroho mu muisikia wa mtauni munakora baraha ifao rugurao. Hati nyagenda kurura baturukize. Ne ya Bunyoro. Ya Bunyoro. Ha. Ho munywani wange batumbya nuwa bagedisi nambemu. Bagazao. Ai segerege batu ya batumbya. Atumbya. Bagazao. Ali bagazaho bagazaho nyowe bagazaho batu batudiritingayo. Ali ngenze kuraba bagaizeho mwene waitu raise bamuteiroho. Batu hakuraninga account ya Bunyoro HIV. Aho abajja kukwata bakusibe. Abantu ja bateze emitima. Nyowe omuntu aruzerege listage wagirozerege. Haro misikanterege simu yange akoli majuri asoka anyita nkurozere halisto gira asoka anyita. Agana akayo genda wekebere. Genda wekebere. Bora sangoli murwaire manyenka kuyita. Ate omuntu olakora content zaye but akora content na handika gaye abantu kandi weja sakuraningiraho nankayaye baitu tikirikiro never follower. Traumatizing abantu kandi bajja kukwata. Bajja kukwata okusisa amabara gaitu cha. Kyonka kandi badogo to somehow ya kirungi. Iyo kutera mwaka sani singa buli murwaire wena bakutekaga akapande hadi. Aina sirimu. Okimanyire twakubaire bwahoire hoi. Sirimu tiruri rufu. Kiri kiki. Tiruri rufu wa. Kiri kiki. Ati nyogamba ndwara sukari ndwara sirimu. Sukari. Badaro oburwaire obuli dangerous kusinga sirimu. Ati sukari, pressure, omutima, endwaire z'amaani muno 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 muno. Abaana bakuzarwaga baina sirimu nibakura nibakaikura nibaijukuza iwe otaina na burwaire n'osimbura. Tibuli burwaire. Hariho oburwaire obubi muno kandi nibukwita bwangu n'okusinga sirimu. Ate mutabani wa nanka atagana yerinda oburwaire ngugwa akafa accident. Mutabani wa Sudhir. Baitu bojo Sudhir. Sudhir arumirwe Rajivu. Bai Rajivu ogo nanyandumire wewe. Nanyandumire. Abakuba baira kyali aina ngera kusupportinga mu abaana ba Uganda. No Rajivu nyonko mwijuka burureje gakuno mukabale garale. Ha yabaga kyamaani. Ujana mubonga hali very free. Rajivu kyali wewe. Tukarugayo kandi ita bagenzere kuzika bakatweta special kababe baro. Enyonka rore baro yange baginsindikira. Omugaiga nankono nayenda genda nawe mu bana bagaiga babaire nibatekaho nibasaininga mu kitabu kya bagaiga baizire ku kuandikaho nankono bamwetu. Ono mugaiga wa Masako onu. Nanka Rwasa. Rwasa. Ya Rwasa. Bamugamba bakamurakuli bamugamba. Rwasa bakamuyihamu mu bagaga twagarana. Mu bagaiga toli muyo. Tokwegizibwa signature yawo hano. Kyonka ati kyonka nyowe oku ubanka house boy. Oku ubanka house boy oba munaku. Muri bali. Bari hata nyowe imanyete omunaku ojojondole. Kyonka mbakulumba Sudhir okulimba house boy. Kandi nayo no yekiriza ngo supposed ku Julius ndetere kijiko. Ego mzee. Julius ndetera ego mzee. Baitu bintu mihano ojja kundora. Hano kimazano musaba gaiga. Hano aha. Nkwa kuramukiya mugaiga munywani wange. Omugaiga akateka makasente twagenda Jinja twajoga. Ay. Aje tujogera abaana. Tugarukayo Juni. Banana Resort. Banana Resort Beach. Obo rabo oli mu Uganda muno no chakara. Otaka genzira ha Banana Resort Beach Jinja. Toka chakaire. Okuntu road manager. Linda genda ha Banana Resort Beach. Ojja kurora obomezi hali butandikira. Rorobo omezi. Ayo mukamanyira manya genda muri zinu, manya muri zinu, manya Ndabazama baragamba baraga abandi bakansiba. Zo barayembarize nyowe. So nibo mwamanyirire osanga obwana obuloko kakubaliza mune kanunke nkuwawa ne kanunko akanwa manya bikibona buraho genda Banana Resort Beach and Jinja. Hati tuinayo danje yakabi. Reka kubaza mabaraga abandi. So ebiro kwezi 13 mpaka ebiro kwezi 15 Banana Resort Beach Jinja tuinayo TT Drag and Drift. Abasajja bona manyabo bali eniskini manyabo na Rajiv naba inajja kwijja biro 13 biro Jinja muntu waraga. So abasajja bona baine emotoka zempaka pikipiki zempaka bajja kuba nibeyolekiyaho amato kuvuga amato anyanja biki kijja kuba kyamaani muno. Boko nenda kuhandikisa emotoka yawo nayo kuba mu kwetaba mu mpaka zino emotoka mitwaro 20 epikipiki mitwaro 10 kutahamu ale bad ticket tugiteira mutwaro gumune kichweka gate tukusaze mitwaro 2 yonka. So ndamukizo management yona ya Banana Resort Beach muno. Thank you so much mugaiga webale kumpa akalimo webale muno mweno waitu tinkwenda kuba twenda bino ebyokudalasa muno mu kamera but webale tinku nanka tinku bakira bat tinku toma akasendo kateiremu twajoga. So badogo balina ogamba kintu malire enteekaniza. Nyowe nkwenda tumalire enteekaniza eno nkuramukya abanywani bange nywena abali mu tawuni munu Sky Limit kuramukya Kawolongojo nibo bagaiga nkoragana nabo mu tawuni abandiringa nabo bakumpa sente abo bamosi Muhammad Electronics aba bagaiga gaiga abana kutinyina list yabo. Okwetegereza. Nindamukya munywani wange ogwa kyakize following muno muno program yaitenu omukama wange atunda spare parts sawa kwebiha road bamweta Faruk Motor Spare ogwo at following muno program atibwire bona agenda kukaraduko kwaseke agamba abana Faruk nkuramukizo baita ro gayi Akansanga live ya TikTok manya asadula nyaikiriza wangamba mayo ja kumpa akahunga kawo nyagamba kankaikiriza baita akahunga ako kankarubatire manyina omusajja okuruma sisa kilo zingaiza akahunga omumanyire. Bantu bangi batusanga TikTok ano baga tukutera mitwaro 10 manya zinga ni mudupa budu kale nja katabara akahunga kawo just kujamba Beyonce ramukiaba. So nyonkura muki abanywani bange aba America. America nyine yo banywani bange muno banteka makasimbi. So banywani bange mbaramukize muno America. Beyonce ogire sente ikara no nyiro ikara ne sente. Hari abakongomani bagenda. Abakongo. Bali mu America. Bali mu America so banteka makasente mbaramukize banywani bange mwe bali kungonza. Baisiki bakasaiki. Bazama baragabo baramuki. Tebenda kuba batakwenda kuba nanga. Omuramuki agori na kayo ekigambo. Na wamuteraga mugamba baitu Beyonce kumuteka mu sente za je. Oba bali doga sente omutamuza. Abakazi abana okuhika. Nabafani bange mwe bali kungonza mbaramukize. Nkabantu ho imahano bayina ikolingi. Okubaza ibara nogamba Julius anteka mu sente. Nyina abagaiga bange bampe emirimo bikyo okusangaga noli na murayo nagaba itu iwe Julius ogo abakomuteka mu sente. Afije abantu bayine ihari. Kando mugaiga yehindura mu dakika egi. Nogamba ruhanga wa. Nyoba kalenga muno kunsisa mwa David Kabagambe yabagamba ogonsomere nawe nikutuka. Ayali najabu ameya David munywani wange ogotinkira mubaza baza abo kuba abo nibonsoka kutekereza kuterera esimu. Ninyende sente obu kando bwe ningena mu ofisi yaba manyire nzitabaliri. Ati tumalize enteekaniza tukutwaya akapera kiro kino. Kapera akewaya. Wama. Wama yama kapera kewa. Julius bakubasabire n'abafanizi akapera bakenda abafanizi. Tandora munongire ensoni batu bomba kulitimba na. Tunura mu kamera. Toba nazo bomba kulitimba na nsoni. No bayiha etara. Etara yo yendo yero. Etara inakubaho netochi yesimu neba. Ekisiga kyona nikiyakira. Sako nene senjo. So akapera kewaya. Kikaba kyawayemu kisagati tego kutunkwizire wapangisa twali batanu wayemwe tatumara andirodi yatugabire ebiro byokwoja nikewaye tumare yakwata kya baraza ewaya yagigabiro dorika ewaya yakwata kya kabiri ewaya yagigabiro morini kale buli muntu yafune ekiro kye yakimakinga eno ntandikwa y'emboozi yewaye inywe mundindeho nche ekisagati kyewayemu tikiwamu kutokerewaya muno muno bumuzogeza hamu buroma banayendewaya kwehara kutokerewaya buroma afuneyewaya kitale ekyo muleetirewaya. Mubai Mubai. Beyonce Murinyita. Kitara TV kwegesa kumanyisa.